Nyob zoo na, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Uas hnub no kuv rov qab los piav ib qho xov xwm rau peb mloog. Uas peb yawg Ntxauv Teev nyob rau pem Nas Las Mus Nyem no na, tus tub tuaj mus ua zog na, tuaj mus ua zog rau nram Hwm Yaj Hà Nội na, mas nws tau ploj lawm. Yog tias tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob tim ub tim no, nyob rau Nplog teb mus rau teb chaws Suav, teb chaws Amelikas, teb chaws twg, teb chaws Nyab Laj no los pom tes pab hu xov tooj los rau kuv na, hu xov tooj rau kuv, kuv yog hu rau yawg kuv yog na, ib ntsis kuv mam tso yawg tus xov tooj rau saum no rau nej, thiab yog tias leej twg pom pab hu txhawj tag zog na. Tuaj mus ua zog ces tsis pom ces zaum no ces tshuav nkawd ob tug laus nyob xwb. Ob sij mus ua qoob ces nkawd kuj ua tsis tsheej qoob na, nkawd yog tau muaj ob hlis ntau no na. Ces kuv thiaj pom lawv muab chia sẻ hauv Facebook na, ces kuv thiaj hu maiv cwg tiab rau ntawm kuv yawg Ntxauv Teev, ces kuv thiaj li nug nws, nws tias yog li ces kuv muab ua xov xwm tawm rau saum huab saum cua no saib pom muaj leej twg ho pom tej. Hais li no ces yog leej twg pom ces ho pab hu xov tooj rau nws txiv thiab rau peb yawg Ntxoov ntawd thiab na. Nws txiv hu Ntxoov Teev ne, ho tus tub hluas ploj ntawd hu ua Toom no na, hu ua Toom no ces ntawv Nyab Laj tes sau li ntawd tab sis ntawv Hmoob tes nyaj kuj yog hu Tooj no kaj mas sawv daws pom ces kuv mam tso duab rau saum no thiab tus npawb xov tooj kuv mam tso rau saum no, yog leej twg pom ces ho pab hu xov tooj mus rau nws txiv thiab. Thaum nws txiv thiab peb yeej nyob ua ke ntawm peb zos no ntag tab sis nws txiv ho tau coj lawv mus nyob rau pem Mws Nyem lawm. Zaum no tus tub loj tuaj mus ua zog muaj li 14 15 xyoos xwb tuaj mus ua zog rau Hà Nội, ces tuaj mus ua rau ze rau ntawm Hưng Yên ko ces tsis pom lawm mas tsis paub tias xyov ua twg li lawm, hu tsis tau npawb xov tooj rau li. Xov tooj kuj hu tsis tau, nws kuj tsis hu los li mas tsis paub tias xyov mus rau sab ntuj twg thiab ploj los muaj neeg muab nyiag muag li tej los xyov yog mus ua twg lawm. Yog tias leej twg ho pom tus tub tus txiv Toom no ces ho pab, tus kwv Toom no ces ho pab hu mus rau kuv yawg na, kuv yawg Ntxoov Teev na. Ib ntsis kuv mam tso tus uas tus xov tooj rau saum no thiab mam tso tus uas txiv ntxawm Toom ntawd tus cov duab rau saum no. Yog leej twg ho pab pom tias pab hu xov tooj rau nws txiv na, nws txiv txhawj txhawj kawg, nws txiv nrhiav tau muaj ob lub hlis ntau no yog tsis pom li na. Ces kuv kuj vam thiab cia siab tias nej nrog kuv saib kuv xov xwm thiab kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, yog leej twg pom leej twg ho pab hu xov tooj rau nws txiv na, hu rau nws txiv, ces kuv mam tso nws txiv tus npawb xov tooj rau saum no thiab cov duab kuv mam tso rau saum no na. Ces nej ho pom tias nej pab hu rau nws txiv na. Tus me nyuam no tau, tus txiv ntxawm no nws tau ploj tau ob hlis ntau, yog txhawj kawg na, yog tsis pom ces thiaj li muab tso rau saum no. Kuv kuj tau kev tso cai ntawm nws txiv, kuv thiaj li tso, kuv thiaj tau hu xov tooj rau nws txiv. Nws txiv thiab peb yog ib co xwb, peb nyob ua ke ntawm no ntag, nws txiv thiaj coj lawv mus nyob rau Mws Nyem lawm. Ces zaum no ces nws txiv thiab nws niam tias txhawj txhawj tag zog na, nrhiav nrhiav tsis pom ces txhawj tag zog li. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yog leej twg pom ces pab hu xov tooj rau nkawd na, hu rau kuv yawg Ntxoov na yog pom na. Ua tsaug ntau na.